Kanta pa. Dali. Rain, rain, go away. Tignan mo yung mukha mo dito, dali. Tignan mo. Habang kumakanta ka, dali. Lakasan mo! Lakas! Sigaw! Yung malakas na kanta, yung malakas na kanta. Kahit ano, kahit ano. Kanta malakas, kanta malakas. Kanta ka, dali, kanta. Dali. Kanta ka, kanta. Rain, rain, go away. Come again another day. Amara wants to play. Rain, rain, go away. Ano to? Ball. Sinong bumili nitong ball? Daddy. Bakit binili ni Daddy? Momo. Mumo. Takot Momo. Daddy. Hindi kita tinakot ah. Go. Sino? Daddy. Sino takot sa'yo? Sino? Turo mo. Daddy. Turo mo, sino? Daddy. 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 Sinong pangit? Sinong pangit? Dog. Ikaw. Sinong pangit? Hi. Hi, Mami. Hi, Mami. Hi, Mami. Gaya mo si Daddy. Gaya mo. Dikit mo ang mukha mo sa akin. Muso, muso. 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 Pangit. Kiss mo na lang si Daddy. Kiss mo. Kiss. Kiss. Kiss to. Kiss. Kiss. Sir, na tenate mo, pinasa ko sa GC. 10-4. Ano lang. Ano bang status dyan? Ano ba pwedeng gawin natin dyan? Sir, dapat tanggalin to. Delikado to. Pag umahin na malakas, malalaglag to.